Нам прибыл иностранный гость, глава Федерации крымско-татарских дернеков Турции Унвер Сель. Унвер ağa, вам слово. Saygılı cemaat, saygılı protokol, saygılı hanfendiler, saygılı beyefendiler, hepinizi saygı ile selamlıyorum. Türkiye'den çok çok selam ediyorum. İçinde bulunduğumuz 2014 yılı dünyada büyük bir savaşın geçtiği yıl olarak tarihe geçiyor. Bu yıl dünyanın değişik bölgelerinde devletler ve milletler birbirleriyle sıcak savaş yapıyorlar. Kırım'ın da içinde bulunduğu coğrafyada Ukrayna devletinin içinde yaşanan iç savaş sonrası sizlerin de yaşadığınız son aylarda gerçekleşen insanların birbirlerini öldürme hadiselerini hep beraber gördük. Ukrayna'daki bu iç savaş sürecinde Kırım'da yapılan referandum ile Kırım 23 yıl içinde yaşadığı Ukrayna'dan ayrılarak Rusya Federasyonu'na katıldı. Kırım Tatarları böylesine dünyayı etkileyen önemli bir siyasetin içerisinde kalan küçük bir halk olarak büyük tedirginlik yaşadılar. Bu tedirgin süreçte Kırım Tatarları tecrübeleriyle sizler bu topraklarda varlığınızı sürdürüyorsunuz. Halkımız 1774 Küçük Kaynarca Antlaşması'ndan bugüne kadar bu topraklarda çok badireler atlattı. Rus halkı ile 1783 yılından bu yana iç içe yaşayan Kırım Tatarları dönem dönem Ruslarla karşı karşıya geldiler. Elbette ki 1917, 1920'li yıllar ve 1940'lı yıllarda Kırım Tatarlarının Rus milletiyle karşı karşıya gelmesinin siyasetinin önünde Kırım Tatarlarının dönem dönem Batı ülkeleriyle birlikte siyaset etme tercihi ön plandaydı. Sovyetler Birliği dağıldıktan sonra 1991 yılında kurulan Ukrayna Cumhuriyeti aynı Kırım Tatarları gibi Doğu ve Batı arasında kalan bir millet olarak sürekli iç kavga yaşadılar. Sürekli Ukrayna içinde siyasi partiler çerçevesinde Ukrayna halkı birliğini koruyamadı. Nitekim Ukrayna'yı idare eden siyasetçilerin beceriksizliği, yanlışlığı bugün Ukrayna'yı parçalanma noktasına getirdi. Kiev yönetimi 2014 yılında yapmış olduğu bu hata ile Kırım'ı kaybetti ve Ukrayna Kırım'ın ötesinde bugün ikiye bölünme durumu ile de karşı karşıya kaldı. Kırım Tatar halkı yaşanan bu gelişmelerden büyük bir tecrübe kazanmış olması gerekmekte. 1991 ile 2014 yılları arasında Kırım'da varlığını sürdüren Kırım Tatar halkının siyasi önderleri yapmış oldukları tercihin sonucunu bugün karşı karşıya kalarak ödemektedirler. Kırım Tatarları 1991'den 2014'e kadar haklarının pek çok kısmını Ukrayna devleti içerisinde almış olmaları gerekmekteydi. Maalesef Ukrayna'yı idare eden siyasetçiler ve Ukrayna terkibindeki Kırım Özerk Cumhuriyeti yöneticileri Kırım Tatarlarının haklarını vermede cimri davrandılar. Kırım Tatarları için bugün yeni bir fırsat doğdu. Kırım Tatarları 2014'te Kırım'da yapılan referandum sonucu Kırım'ın Rusya'ya katılması ile karşılarında bir muhatap olarak Rusya Federasyonu'nu buldular. Kırım Tatarları her ne kadar bu referandumda katılma konusunda tam manasıyla destek vermemiş olsalar da Kırım'ın yerli halkı olarak 2000, 1944 sürgününün müsebbibi olan Sovyetler Birliği'nin devamı olan en büyük devlet olan Rusya Federasyonu bugün Kırım Tatarları Rusya Federasyonu içerisinde yaşadığı bu dönemde haklarını verme konusunda muhataptır. Rusya Federasyonu Devlet Başkanı Sayın Vladimir Putin Kırım'ın Rusya'ya katılmasından sonra açıklamış olduğu kararname ve kanun ile Kırım Tatarlarının haklarını vereceğini ilan etti. Elbette bu tek taraflı yapılacak bir iş değildir. Rusya Federasyonu'nun devlet başkanı seviyesinde Kırım Tatarlarına karşı göstermiş olduğu bu yakınlığı ve mesafeye Kırım Tatar halkı da cevap vermek mecburiyetindedir. Kırım Tatar halkı Rusya Federasyonu ve Kırım Özel Cumhuriyeti yöneticileri ile diyalog içerisinde olmadıkları takdirde Kırım'da yeni felaketlerin önü açılacaktır. Yeni felaketlerin yaşanmaması Kırım Tatar halkının Rusya Federasyonu ve Kırım Özel Cumhuriyeti yöneticileri ile diyalog kuracak teşkilatları ve birliği oluşturmasıyla mümkündür. Bugün burada Kırım Birlik Teşkilatı yeni kurulan bir teşkilat bu konferansla da bu çalışma için önemli bir fırsatı da yaratmış oluyor. Dolayısıyla Kırım Birlik Teşkilatı'na da Sayın Başkan Seyit Ömer Bey'in şahsında tebrik ediyorum kendilerini böyle bir çalışma yaptıkları için. Son yapılan Kırım Özel Cumhuriyeti parlamento seçimleri ve Kırım belediye seçimlerinde maalesef Kırım Tatar halkı yeterince temsil edilmemiş olarak gözüküyor. Bu durumda biraz da sizler sorumlusunuz. Sizler bu yeni dönem siyasetin içerisine aktif olarak girmeniz gerekmekte. Kırım Tatarları siyasete aktif olarak katılmazsa, Kırım Tatarları Kırım'daki yönetime aktif olarak girmezse, Kırım yönetiminden de istekleri bulunmada bazı sıkıntıları yaşayacaktır. O yüzden burada birlik beraberliğimizi korumamız gerekmekte. 1991-2014 yılları arasında Kırım Tatar halkını temsil eden siyasi organ ve yöneticileri, eski Kırım Tatar liderleri yapmış oldukları hatanın sonucunu bugün siz yaşamaktasınız. Hatadan ne zaman erken dönülürse o kadar halkımız için faydalı olacaktır. Siyaset sürekli yenilenmektedir. Hiçbir zaman devamlı doğru diye bir şey olmaz. Doğru değişebilir. Günün şartlarına göre doğru tekrar tesis edilebilir. Bugünün doğrusu yeni dünya kurulmakta. Avrupa'nın Doğu Avrupa sınırları yeniden şekillenmekte. Avrupa'nın büyük devletleri Amerika, Rusya ve diğer devletler yeniden dünyayı dizayn etmek için gizli toplantılar düzenlemekte. Biz böyle bir büyük siyasetin içerisinde yer almamamız lazım. Kırım Tatarları küçük bir millettir. Kırım'da varlığını sürdüremediği takdirde Kırım'da yok olmaya mahkum olacaktır. Kırım'da Kırım Tatarlarının varlığını sürdürebilmesi de daha düşük profilde, daha düşük siyasette ve Kırım'ın da yaşayan diğer milletlerle dengeli dizayn içerisinde, diyalog içerisinde yaşamasıyla mümkün olacaktır. Bir atasözümüz var. Kayda birlik, anda tirlik. Birlik olursak tirlik de olacak. Daha halkımızın yarısı sürgünlükte yaşamakta. Ukrayna döneminde sürgünlükte yaşayan halkımızı Kırım'a getirme imkanı bulamadık. Bugün Rusya Federasyonu sürgünde yaşayan halkın Kırım'a getirmesiyle de mecburiyet duyması gerekmekte. Buradan sesleniyorum hem Rusya Federasyonu yöneticilerine hem Kırım Özerk Cumhuriyeti yöneticilerine Kırım'da Kırım Tatarları ile ilgili açılımı Rusya yaptığı takdirde dünyanın nezdinde çok büyük puan kazanacaktır. Rusya Kırım Tatarlarının haklarını iade etmez, Kırım Tatarlarına baskı uygularsa Rusya dünyanın nezdinde büyük bir puan kaybedecektir. Rusya'nın iyi niyetli yaklaşımına da Kırım Tatarları destek vermelidir. Sayın Vladimir Putin'in almış olduğu kararnameye içeriğinin içinin doldurulması gerekmekte. Bu yüzden de buradaki Kırım'daki Kırım Tatar siyasi önderleri ve bu işi bilen insanlar bu kanunun içeriğinin doldurulmasına da yardımcı olmalıdırlar. Türkiye'de yaşayan Kırım Tatarları olarak bizler her zaman sizin yanınızdayız. Sayın Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan sürekli şekilde Rusya Federasyonu Başkanı Sayın Vladimir Putin'le görüşmekte ve Kırım'da yaşayan Kırım Tatarlarının dirliği ve varlığı için Türkiye garantör olarak bu siyasi faaliyetlerini sürdürmektedir. Bu bilinç içerisinizde hepinize saygı ve selamlarımı iletiyorum. Birlik olun, dirlik olun.